Şimdi anlaşmaları imza töreni hep birlikte izleyeceğiz. 1. Memorandum saling pengertian tentang kerjasama bidang layanan keagamaan dan pendidikan keagamaan. Untuk penandatanganan, kami mengundang Menteri Agama Republik Indonesia dan Kepala Bidang Urusan Agama Republik Turki. Birincisi din ve din eğitim mutabakat anlaşması. Bundan Endonezya Din İşleri Bakanı ve Türkiye Diyanet İşleri Başkan sahneye davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Tekrar basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Teşekkür ediyorum. Yeriniz girebilirsiniz. 2. Memorandum kerjasama bidang energi dan sumber daya mineral. Kami mengundang Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia dan Menteri Energi dan Sumber Daya Alam Republik Turki. İkincisi, enerji sektöründe anlaşmaları, Enerji ve Maden Kaynak Bakanı, Endonezya Enerji ve Maden Kaynakları Bakanı ve Türkiye Enerji ve Tabi Kaynakları Bakanı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Teşekkür ediyoruz. 3. Memorandum saling pengertian tentang kerjasama bidang pendidikan tinggi. Kami mengundang Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia dan Presiden Dewan Pendidikan Republik Turki. Üçüncüsü, Yüksek Öğretim Mutabakat Anlaşması. Davet ediyorum Endonezya İnsan Kalkınma ve Kültür İşleri Koordinasyon Bakanı ve YOK Başkanı davet ediyorum.
Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Teşekkür ediyorum. 4. Perjanjian pada kerjasama bidang kesehatan dan ilmu kedokteran. Kami mengundang Menteri Luar Negeri Republik Indonesia dan Menteri Luar Negeri Republik Turki. Sağlık ve tıp alanı mutabakat anlaşmaları. Bu sefer Endonezya Dışişleri Bakanı ve Türkiye Dışişleri Bakanı'nı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Dokümanları karşılayabilirsiniz ve basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan Tekrar- kembali ke tempat. Tekrar teşekkür ediyoruz. 5. Memorandum saling pengertian tentang kerjasama strategis bidang industri pertahanan. Kami mengundang Menteri Pertahanan Republik Indonesia dan Sekretaris Industri Pertahanan Republik Turki. Savunma alanı mutabakat anlaşmaları imzalamak üzere Endonezya Savunma Bakanı ve Türkiye Savunma Sanayi Başkanlığı'na davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın medya mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Çok teşekkür ediyorum. 6. Memorandum saling pengertian tentang peningkatan kerjasama bidang perdagangan. Kami mengundang Menteri Perdagangan Republik Indonesia dan Menteri Perdagangan Republik Turki. Ticaret alanında karşılıklı iyi niyet anlaşması imzalamak üzere Endonezya Ticaret Bakanı ve Türkiye Ticaret Bakanı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media.
Şimdi basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilahkan kembali ke tempat. Teşekkür ediyoruz. 7. Memorandum saling pengertian tentang kerjasama bidang pertanian. Kami mengundang Menteri Pertanian Republik Indonesia dan Menteri Pertanian dan Kehutanan Republik Turki. Tarım alanda karşılıklı iyi niyet anlaşması e, Endonezya Tarım Bakanı ve Türkiye Tarım Bakanı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Buyurun. Terima kasih, kami persilakan kembali ke Teşekkür tempat. ediyorum. 8. Surat pernyataan kehendak tentang promosi dan fasilitasi investasi. Kami mengundang Menteri Investasi dan Hilirisasi Republik Indonesia dan Menteri Industri dan Teknologi Republik Turki. Yatırım alanında iyi niyetli anlaşma mektubu Endonezya Yatırım Bakanı ve Türkiye Sanayi ve Teknoloji Bakanı sahneye davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali Çok ke tempat. teşekkür ediyoruz. 9. Memorandum saling pengertian tentang pembentukan komite bersama untuk kerjasama industri. Kami mengundang Menteri Perindustrian Republik Indonesia dan Menteri Industri dan Teknologi Republik Turki. 9. Sanayi alanında ortak komitenin kurulması, iyi niyet anlaşması Endonezya Sanayi Bakanlığı'na ve Türkiye Sanayi ve Teknoloji Bakanı sahneye davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami Çok persilakan teşekkür kembali ke ediyoruz. tempat. 10. Perjanjian joint venture antara Republik Corp dan Baikar untuk pembuatan pabrik drone di Indonesia. Kami mengundang Chairman Republik Corp dan CEO Baikar. 10. Baykar ve Endonezya bu anlaşması Endonezya CEO'su Baykar ve
Türkiye'deki ve CEO Baykar'ı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Çok teşekkür ediyorum. Pemerintah Republik Indonesia dan Pemerintah Republik Turki juga menyepakati 3 kerjasama lainnya, yaitu 1. Protokol kerjasama antara Turkish Radio Television Corporation TRT dan Lembaga Penyiaran Publik Televisi Republik Indonesia LPP TVRI. 2. Nota kesepahaman antara Turkish Radio Television Corporation TRT dan Lembaga Penyiaran Publik Radio Republik Indonesia LPP RRI. 3. Perjanjian kerjasama antara Anadolu Ajansı AA dan Kantor Berita Antara Indonesia. Türkiye ve Endonezya arası bu 3 tane anlaşma yaptı. Birincisi TRT ile TVRI Endonezya Televizyon Kanal Kurumu. İkincisi TRT ve RRI Endonezya Radyo Kurumu, Devlet Kurumu. Ve üçüncüsü bu Anadolu Ajansı ve Antara Haber Ajansı, Ulusal Ajansı. Penandatanganan nota kerjasama selesai. Selanjutnya, marilah kita simak pernyataan pers bersama. Untuk mengawali, kami mengundang yang terhormat Presiden Republik Indonesia, Bapak Prabowo Subianto. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mulia Presiden Republik Turki Recep Tayyip Erdogan beserta delegasi dan para menteri koordinator Kabinet Merah Putih, saudara-saudara sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, kıymetli bakanlar ve üst düzey yetkiler, değerli basın mensupları. Marhaba. Suatu kehormatan dan kebahagiaan bagi kami, bangsa Indonesia, menyambut kunjungan Presiden Republik Turkiye beserta seluruh delegasi dari Turkiye. Kunjungan ini adalah kehormatan bagi kami karena ini bertepatan dengan 75 tahun hubungan diplomatik Indonesia-Türkiye. Öncelikle kıymetli dostum Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan ve bütün Türkiye heyetine Endonezya'ya hoş geldiniz diyorum. Bu ziyaret Endonezya ve Türkiye arasındaki diplomatik ilişkileri 75. yıl dönümü denk geldi. Indonesia dan Turkiye memiliki hubungan batin dan emosional yang sangat khusus karena hubungan kita bersama cukup lama. Sudah ratusan tahun kita berhubungan dengan bangsa Turkiye pada saat itu adalah Imperium Ottoman. Endonezya ve Türkiye 100. yıllardan beri bizim birlikte hep ilişkimiz var. Osmanlı zamandan itibaren şimdiye kadar hala devam ediyor. Bizim bağlılığımız çok güçlü şekilde devam ediyoruz. Hari ini saya dan Presiden Erdogan melaksanakan pertemuan High Level Strategic Cooperation Council yang pertama.
Bugün aynı zamanda Endonezya ve Türkiye arasındaki yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyinde ilk toplantısıdır. Ini adalah mekanisme bilateral hubungan tertinggi di antara kedua negara. Bu iki ülke arası en yüksek düzey seviyesi mekanizma ilişkimiz yaptık. Pertemuan berlangsung sangat intensif dan produktif. Bugünkü görüşmemiz çok sıcak, samimi ve verimli şekilde gerçekleştirdi. Kami memiliki komitmen yang sama untuk memperkokoh kemitraan En önemlisi Endonezya, biz ve Türkiye arasındaki ortaklık güçlendirme konusunda kararlıyız. Kemitraan ini adalah untuk kemakmuran rakyat kedua negara. İlk olarak iki ülke halkın refah Dan juga untuk bekerja demi suatu tatanan dunia baru yang lebih baik mengarah kepada perdamaian dan stabilitas dunia. ve daha iyi ve daha adil bir dünya düzeni için. Saudara-saudara sekalian, dalam pertemuan kita membahas berbagai kerjasama yang sejalan dengan prioritas nasional kedua negara. Bugün birçok konu el aldık. İki işbirliğinden dünya gündeme kadar özellikle milletimiz ve halkımız refah menfaatli ilgili konulardan bahsettik. Dalam bidang ekonomi dan perdagangan, kami berkomitmen untuk meningkatkan perdagangan di antara dua negara dengan saling menguntungkan kedua negara. Ticaret sektöründe ve ekonomi sektöründe biz hedefimiz için bu konuşma ulaşmak için biz kararlıyız. Birbirimiz dengeli bir şekilde bir ilişkimiz yaptık. Juga mempercepat finalisasi kesepakatan SEPA di antara kita. Ve bir iki ülke arası, bu Endonezya ve Türkiye arası İTÇPA için bir an evvel tamamlanması ile yönelik ilgili talimat vereceğiz. Kami sepakat untuk memperluas akses pasar bagi produk-produk kedua negara. İki ülke arası bu söz konusunda bu özellikle bu pazar girişimi olarak biz anlaştık. Indonesia dan Turki juga akan memperkuat kerjasama pertahanan dan keamanan. Endonezya ve Türkiye bu özellikle bu savunma sanayi işbirliği için bir gayetimiz daha çok destek vermek istiyoruz. Termasuk pendidikan dan latihan bagi personel angkatan bersenjata kita, kerjasama intelligence dan kontra terorisme. Özellikle bu alanı, eğitim alanı bizim askerlerimiz bir eğitim alanımızda ve istihbarat işbirliğimiz bu katkı olarak bizi devam etmeye çalışıyoruz. Kami sepakat untuk juga tingkatkan produksi bersama dan kerjasama di bidang industri pertahanan. İki ülke arası biz bu ortak üretim birlikte anlaşmamız karar verdik. Di bidang kesehatan kami juga ingin meningkatkan kerjasama. Sağlık sektöründe biz iki ülke arası bir işbirliğimizde kararlıyız. Di bidang hubungan internasional, kami menegaskan bahwa Indonesia dan Turki berpandangan tetap bahwa solusi untuk perdamaian di Palestina adalah kemerdekaan bagi Palestina dengan solusi dua negara, two-state solution. Bu uluslararası alanında biz iki ülke arası biz kararlıyız. Özellikle bu Filistin hakkında biz çok kararlıyız. Bunlar mücadele olarak biz iki ülke arası bir işbirliğimiz devam edeceğiz.
Kita juga mendukung perdamaian di Suriah dan di Ukraina. Bu barış olarak Ukrayna ve Suriye konusunda biz destek veriyoruz. Saya sangat gembira bahwa kunjungan ini sangat produktif. Ben çok mutluyum. Bu sizin ziyaretiniz çok verimli şekilde geçti. Kunjungan Presiden Erdogan adalah babak baru dalam kemitraan strategis kita. Bu Sayın Cumhurbaşkanı ziyaretinizde Sayın Erdoğan'ın ziyareti bu çok önemli şekilde vurgulandı. Dan akan menjadi momentum sejarah menuju 100 tahun kemitraan Indonesia dan Turkiye di tahun 2050. Aynı zamanda 2050 yılında Endonezya-Türkiye ortaklarının 100. yılını hazırlamak için çok önemli bir dönüm noktasıdır. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Çok teşekkür ediyorum. Selanjutnya kami mengundang Presiden Republik Turki Yang Mulia Bapak Recep Tayyip Erdogan untuk menyampaikan pernyataan pers bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri şahsım, heyetim ve milletim adına en kalbi duygularla selamlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mulia Bapak Presiden Republik Indonesia, saudara saya yang terhormat, rombongan delegasi dan media. Saya mengirim salam dari lubuk hati yang paling dalam atas nama saya pribadi dan bangsa saya. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dost ve kardeş Endonezya'yı G20 Liderler Zirvesi vesilesiyle 2022'de ziyaret etmiştim. Saya mengunjungi negara sahabat dan negara saudara Indonesia ini terakhir kali pada tahun 2022 pada saat kesempatan G20 Summit. Bugün de yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyimizin birinci toplantısı vesilesiyle bir aradayız. Hari ini juga dengan perantara pertemuan pertama High Level Strategic Council, saya kembali lagi ke negara ini. Sayın Cumhurbaşkanına ve Endonezya makamlarına samimi misafirperverlikleri için özellikle teşekkür ediyorum. Saya berterima kasih kepada Yang Mulia beserta seluruh jajaran atas penyambutan yang luar biasa ini. Bu sene diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 75. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Tahun ini kita memperingati 75 tahun hubungan diplomatik antara Turki dan Indonesia. Ancak Endonezya ile tarihi ve beşeri bağlarımız bundan 400 yıl öncesine kadar uzanıyor. Akan tetapi, hubungan sejarah kita telah lebih berlangsung selama 400 tahun lamanya. İşte bu güçlü yakınlıktan ilham alan ilişkilerimizi 2011 yılında ilan ettiğimiz stratejik ortaklığımızla taşlandırdık. Hubungan yang panjang dalam sejarah ini telah kita perkuat dengan terbentuknya kemitraan strategis pada tahun 2011. Bugünkü konsey toplantımızda münasebetlerimizi daha da kurumsallaştırmış olduk. Hari ini kita memperdalam musyawarah dan diskusi kita dalam berbagai hal dan berbagai bidang. Gerek değerli kardeşim Provobo'yla görüşmemizde, gerekse heyetler arası istişarelerde ilişkilerimizi kapsamlı bir şekilde ele aldık. Baik dengan Yang Mulia Bapak Presiden Prabowo maupun dengan para delegasi yang lain, kita telah membahas banyak hal dengan detail. Ayrıca Filistin ve Suriye başta olmak üzere güncel, bölgesel ve küresel meseleler hakkında fikir teatisinde bulunduk. Di samping itu, kita telah membahas banyak hal mengenai isu kawasan dan isu global, utamanya mengenai isu Suriah dan Palestina. Bu çerçevede enerji, tarım, ticaret ve savunma sanayi,
iletişim, eğitim gibi çeşitli alanlarda 12 mutabakat metnini huzurlarınızda imzaladık. Dalam hal ini, kita telah menandatangani kurang lebih sebanyak 12 perjanjian, mulai perjanjian dari bidang energi, kesehatan, pertanian, industri pertahanan, komunikasi, dan pendidikan. Ayrıca ilişkilerimizin geleceğine yön veren kapsamlı bir ortak bildiriyi değerli kardeşlerimle kabul ettik. Di samping itu, kita juga menerima joint statement yang telah kita tandatangani bersama. Savunma sanayinde mevcut projeleri ve ilave işbirliği imkanlarını gözden geçirdik. Kerjasama di bidang pertahanan yang telah ada dan kemungkinan kerjasama potensial yang bisa kita lakukan lagi di masa yang akan datang, kita telah mendiskusikannya kembali dengan lebih detail. Görüşmelerimizde ticaretimizin 10 milyar dolar seviyesine yükseltilmesine ve dengeli hale getirilmesine yönelik yapabileceğimiz çalışmaları ele aldık. Perdagangan kita berusaha untuk meningkatkan perdagangan kita sebanyak 10 miliar dolar per tahun dengan balance yang sama, dan kita berusaha untuk mewujudkan itu bersama-sama, dan kita berkomitmen untuk melakukan segala hal yang dibutuhkan agar komitmen itu bisa terwujud. Ekonomik ilişkilerimizin sağlık, inşaat, enerji, gıda ve helal ürünler alanlarında çeşitlendirilmesine önem veriyoruz. Kita memperhatikan dan memandang penting bahwa perluasan kerjasama di berbagai bidang, mulai dari pertanian, industri halal, dan sebagainya, itu juga penting untuk kita diskusikan. Bilhassa Endonezya'nın yeni başkenti Nusantra'nın inşa sürecinde dünya çapında başarılı projelere imza atmış inşaat firmalarımızın yer almasını arzu ediyoruz. Wabil khusus, kita juga berkomitmen untuk ikut serta dalam pembangunan proyek IKN Nusantara dengan melibatkan perusahaan infrastruktur, perusahaan konstruksi kita kelas dunia. İki turizm ülkesi olan Türkiye ve Endonezya arasındaki beşeri temasların sıklaştırılmasının önemine değindik. Kita juga membahas pentingnya hubungan people to people antara dua negara yang menjadi tujuan pariwisata. Bayrak taşıyıcı hava yollarımızın sefer sayılarının artırılması gereğine vurgu yaptık. Kita juga menekankan pentingnya peningkatan volume penerbangan flag carrier bagi negara kita masing-masing. Geçtiğimiz yıl Endonezya'dan ülkemizi 203 bin, ülkemizden Endonezya'yı ise yaklaşık 50 bin turist ziyaret etti. Tahun lalu dari Indonesia sebanyak 203.000 turis berkunjung, dan sebaliknya dari Turki kurang lebih sebanyak 50.000 turis berkunjung. Bu rakamlar sevindirici olmakla birlikte potansiyelimizin çok altındadır. Meskipun angka ini sudah sangat menggembirakan, tapi saya yakin ini masih di bawah potensi kita bersama. Endonezyalı gençlerin Türkiye burslarına artan ilgisini memnuniyetle müşahede ediyoruz. Kita juga menyaksikan antusiasme pelajar Indonesia untuk mendaftar pada Turki Scholarship. Ülkemizde eğitim almış yaklaşık 5.000 Endonezyalı kardeşimizin her birini kültür elçileri olarak görüyoruz. Kita memandang sebanyak 5.000 orang pelajar Indonesia yang belajar di Turki itu sebagai duta-duta kebudayaan kita. Yunus Emre Enstitüsü, Maarif Vakfı ve TİKA bu alanlardaki işbirliğimize katkıda bulunmaya devam edeceklerdir. Dalam hal ini, Yunus Emre Institute, Ma'arif Foundation, dan TIKA akan meneruskan upayanya dalam mengembangkan hubungan people to people ini. Kıymetli basın mensupları, ASEAN ve üyeleriyle münasebetlerimizi geliştirmekte kararlıyız. Kita juga punya komitmen untuk meningkatkan komunikasi kita dengan ASEAN. ASEAN Sekreteryası'na ev sahipliği yapan Endonezya'nın ülkemizin ASEAN'la işbirliğinin güçlenmesinde desteğine güveniyoruz. Republik Indonesia yang menjadi sekretariat bagi organisasi ASEAN, saya yakin akan mendukung kami dalam penguatan dialog antara kami dan ASEAN. Görüşmelerimizde ayrıca Birleşmiş Milletler
G20, MİKTA, D8 ve İslam İşbirliği Teşkilatı gibi çok taraflı platformlardaki münasebetlerimizi artırma hususunda mutabık kaldık. Kita juga sepakat untuk meningkatkan kerjasama kita dalam berbagai platform seperti PBB, G20, MIKTA, D8, dan OKI. Endonezya'nın Filistin meselesindeki duruşunu takdirle karşılıyoruz. Mengenai masalah Palestina, saya mengapresiasi sikap bangsa Indonesia yang sangat tegas. Önümüzdeki dönemde Gazze'nin yeniden inşasında ve Filistin davasının savunulmasında Endonezya ile birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Ke depan, dalam hal pembangunan kembali Palestina pasca konflik, kita akan terus melanjutkan kerjasama ini dengan Indonesia. Altını çizerek tekrar ifade etmek istiyorum. Saya ingin menekankan lagi dengan tegas bahwa 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan egemen, toprak bütünlüğünü haiz bir Filistin devletinin kurulması daha fazla geciktirilemez. East Jerusalem yang didirikan pada 1967, kemerdekaannya dan kedaulatannya, berdirinya negara Palestina yang merdeka itu tidak bisa diundur-undur lagi. Bunu aşındıracak her türlü adım, her türlü teklif ve proje bizim nazarımızda gayri meşrudur. Daha fazla çatışma, daha fazla kan ve istikrarsızlık demektir. Segala upaya untuk menghalangi kemerdekaan Palestina sebagaimana yang saya maksud di atas tidak sah. Bagi kami ini adalah konflik yang bagi kami ini akan menambah konflik yang terus berkepanjangan, akan menambah darah yang tertumpah dan akan menambah ketidakstabilan di wilayah. Gazze huzura ermeden, Filistinliler huzura kavuşmadan, bölgedeki diğer ülkelerin de istikrara kavuşması mümkün değildir. Sebelum Gaza mencapai perdamaian, sebelum Palestina mencapai perdamaian, maka tidak mungkin negara di sekitarnya juga bisa mencapai perdamaian. İsrail'in 15 ay süren saldırıları neticesinde oluşan zararın toplamı 100 milyar dolara yaklaşıyor. Total kerusakan yang diakibatkan oleh serangan Israel yang berlangsung selama 15 bulan lamanya itu sudah mendekati 100 miliar dolar. Şunu unutmayalım. Hukukta prensip zararın müsebbibinden tahsil edilmesidir. Mari kita jangan lupakan bahwa prinsip hukum itu sangat penting. Yanlış değil mi? Değil. İstişarelerimizin ve aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Segala kesepakatan, diskusi yang telah kita lakukan bersama, saya berharap semoga menjadi perantara bagi banyak kebaikan. Sekali lagi saya mengucapkan salam dari hati saya yang paling dalam. Thank you. Çok teşekkür ederim. Terima kasih. Pernyataan pers bersama selesai. Ortak basın açıklaması bitti. Selanjutnya kami mengundang Presiden Republik Indonesia dan Presiden Republik Turki berkenan menuju ruang tunggu utama untuk persiapan jamuan santap siang kenegaraan. Kepada delegasi Indonesia dan Turki, kami persilakan langsung menuju ruang jamuan santap siang kenegaraan. Öğle yemeği için Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Prabowo Subianto odaya davet ediyorum.